Pensiyaya taa ileri var nasıl çıksınnar o insannar, kimin çok işlenilmiş yılları var. Adamnar sıradan pensiyaya 63 yaşını tamannadıynan çıkêrlar. Onnarda 34 yıl işlenilmiş olsun lääzım. Taa ileri 63 yaşını tamannamadan pensiyaya çıkmaa deyni 39 yılları işlenilmiş olsun lääzım, söledi territorial sigortlamak kassasının uzmanı Aleksandra Greku. Что мужчины должны иметь на 5 лет больше страхового стажа, чем при выходе на обыкновенную пенсию по возрасту. То есть при наличии 39 лет страхового стажа мужчина может оформиться на пенсию по возрасту, вне зависимости от возраста. Он подаёт к нам заявление с соответствующими документами, и мы назначаем ему эту пенсию. Karılara yaşlarına görä pensiyaya çıkmaa deyni en az 33 yıl işlenilmiş olsun lääzım. Ama taa ileri pensiyaya çıkmaa deyni bu sayı 36 yıl kursun lääzım, çizgiledi Aleksandra Greku. У нас требуется 33 года на обыкновенную пенсию по возрасту, то на пенсию досрочную за продолжительный труд они могут выходить, оформляться на пенсию эту в 36 лет. Женщинам этот требуемый стаж будет каждый июль тоже увеличиваться, и пока не достигнет 37 лет. Vakıtçasına pensiyaya çıkarkana sayılmêêr armata yılları, üürenmäk yılları hem dekret zamanı. Ama karılar 60 yaşını, adamnar da 63 yaşını tamannadıynan var nasıl territorial sigortlamak kassasına danışsınnar da onnara pensiyayı enidän esaplayaceklar, urguladı Aleksandra Greku. Туда уже включатся те периоды, которые мы не включили при выходе на пенсию, на досрочную. И сумма будет вновь пересмотрена, да? Пересмотрена, да, конечно. Pensiyaya çıkmaa deyni dokumentleri notariusun vekilinä bir kimsey versin var nasıl, ya da bunu var nicä yapmaa onlayn. Bu soy kolaylık territorial sigortlamak kassasının saytında var. Bu kurumun başı Praskovya Karaivan söledi, ani dokumentlerin vermesi hem bakması için dä vakıt zeedelendi. Подачи заявлений на пенсию продлили сроки с 30 дней до 90 дней. Сроки рассмотрения заявлений нам продлили до 60 дней, было 30. Herbir vatandaş var nasıl soţial sigortlamak kassasının saytında baksın işlenilmiş yıllarını hem görsün, ne kadar para soţial uuruna onun iş yerin öndericileri geçirer. Praskovya Karaivan söledi, ani bunun için lääzım sadecä iki dokument. Bu yılın çeketmesindän beeri Komrat dolayında yakın 250 insan vakıtçasına pensiyaya çıktı. Büünkü gündä yaşlarına görä pensiyaya karılar 60 yaşında çıkêrlar. Ama 2028-ci yıldan ötää onnar da adamnar gibi pensiyaya 63 yaşını tamannadıynan çıkaceklar.